Charlotte Kyomuhangi kuruga omuri Nyabishera omuri Kabwe Division Sheema Municipality niwe akwatsirwe ab'ebyokwerinda bwanyima y'okufeera abazaire abarikurenga omuri nkaaga ngu naaza kushomeseza busha abaana baabo. Akagyenda yayakiira abaana arikugira ngu nibaza kubahereza scholarships ngu we nakora na Save the Children's Fund ngu kubaraheze kushoma naza kubakora ki nabaasa kuba connectinga nabo. Yagyenda yafera abazaire yabihaho sente, esente nyingi, omuzaire nashashura emitwaro mukaaga, omuzaire nashashura emitwaro ataano, yaaza n'omu tawuni ya Sheema yaihayo ebyokurya, omushaija yamwihaho ebyokurya ebirikwingana more than 23 million, ezo n'esente nyingi, omushaija hati ari bankaraputi, bizinesi egwire, omukazi n'omufere wenyini. Twagambaho na bamwe abafezirwe omukazi ogu kandi ebi nibyo baatugambira. Hati nyowe ku yangambiire atyo, naakwata omwana w'ekyakataano naamuha, naamushashura. Yaagaruka yaagira ati toineyo ondiijo? Naagira nti nyineyo omwana owa toopu, nti kandi ondiijo ari omu siniya. Ati nawe ogyeze omureete. Yangambira ati ronda esente. Bantu mwe esente ti ati oyeguzaguze omwana omute aha ishomero, sente zaawe niziza kugarukwaho. Kwonka emitwaro 13 tokugigarurwa. Abaana bangye yaagira ati okwo hariyo ekitongore nikishomesa abaana ati mbwenu mureete abaana tubaheereze obuyambi nyentsya noobanza oiheho emitwaro 50 bashareho emitwaro 13 egumayo reero endiijo baransi egaruka twagira ngu neego. Agira ati abange bariyo nibakubatwara ati naiwe noosobora kugira akawateekayo naiwe kikakuhweraho abaana baawe nti nyaragata sente nziserra nzibona. Zingahi? Emitwaro 24 z'abaana babiri ngu ni member fee. Hati akaba ansabire emitwaro nkaaga abaana babiri. Hati mugamba emitwaro nkaaga ekayambura akanabonaho 30 ati sasuraho emitwaro 26 okwate omwanya omwaka ogurikwija abaana baije batandike. Bwanyima y'okufera abazaire, akaza omu bashuubuzi ba Kabwohe nabo yaatsiga nibeekunkumura bwanyima y'okubafera. Bwanyima y'okurundaana sente omu bazaire, Charlotte akatwara abaana aba omu mashomero gatari gamwe na gamwe atyo yaabuza amaisho atashashwire. Charlotte Kyomuhangi naaza kutwarwa omu kooti aha mishango y'obufere. Gashakwa Michael Atwakiire.